Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg nkauj muam sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua tsis hais sab ntuj tim ub tim no, nyob lub teb chaws twg los ib yam nkaus yom. Hmo no, lub sij hawm no, yuav rov qab tuaj muab lub caij nyoog lub sij hawm no tham txog tus kwv tij Loos Thoj. Mas kuv hais rau koj ne Loos na, yeej xav tias yuav tsum tsis tawm tuaj hais koj ntxiv lawm, tab sis mas kuv tsis paub tias xyov yog ua cas koj txoj kev yug los ua neej ua neeg, xav hais tias teeb meem koj txoj kev phem koj tsim uas nyob rau lub ntiaj teb no xav tias ntshe muaj qhov no yuav tas, no ib ob hnub tshwm qhov tshiab tuaj, tuaj hais koj txoj kev qias kev liam kev ua phem rau neeg ntiaj teb xwb. Yog li ntawd thiaj li rov qab tawm tuaj hais dua. Mas kuv tsis paub tias xyov koj tseem tshuav kev liam kev qias ntau npaum li cas uas koj tau tsim muaj nyob rau koj lub neej. Es ib txhia los tsis tau tawm muab coj los hais xwb los yog ua li cas no. Mas ib tsoom Hmoob sawv daws, tus neeg phem tus neeg liam, tus neeg coj tsis zoo tus qauv uas nim no coj tsis zoo rau sawv daws saib sawv daws pom sawv daws tau ntsia no mas, nqua hu rau tsoom Hmoob sawv daws hais tias tus Loos no yog nws tau tsim txoj kev phem kev liam kev qias, nws tau tsim txoj kev uas nim no rhuav plhu, rhuav ntsej rhuav muag, tuaj txob thuam peb Hmoob. Nws tshuav tej yam qe qe liam liam nyob rau qhov twg tau tsim muaj rau nej li, kav tsij tawm tuaj hais, kav tsij tawm tuaj muab nws pab kaj kom nthuav nws nuj qe tsw lwj no kom txaus txaus. Es kom nws yuav zeem los zeem, tsis zeem los xij peem ntawm nws kom nws, kuv xav hais tias niaj hnub no ces ntshe nws txoj kev ua neej ua neeg nyob ces ntshe nws yeej muab nws daim tawv dev coj los npog xwb los thiaj lam ua neej nyob niaj hnub no. Mas Loos ua cas koj tej xwm txheej, koj tej dej num, koj tej teeb meem, koj tej kev qias kev liam uas koj tau ua nyob rau lub ntiaj teb no, tsis hais sab Nplog teb los ib yam nkaus, tsis hais ua rau sab tej niam tej txiv nyob rau sab Amelikas teb los ib yam nkaus. Xav tias qhov no tag, tuaj muab koj hais tas ces yuav tag yuav tiav, nws tsis muaj ntxiv lawm. Ib ob hnub mas yam sis tshwm ib qho txoj kev qias kev liam uas koj tau ua tau tsim muaj tseg xwb. Ib ob hnub mas txawm sis tshwm muaj qhov tshiab tuaj mus. No nyob rau hauv koj lub neej tiam no txij kiag thaum koj yug poob nthav los ua me nyuam Hmoob xwb ces koj yeej ua txoj kev qias kev liam los txog niaj hnub no los Loos. Ua ib tug tib neeg nyob yog zoo li koj, koj xav tias koj ua neej txuas mus ntxiv puas yuav muaj nuj nqis ntxiv mas thiab tseem tshuav yam twg zoo rau koj ntxiv mas Loos? Koj puas paub hais tias tej kev koj ua ko ces vim luag tsoom tub huab tub cua lawv muaj ib txhia lawv niaj hnub tsawm tias peb Hmoob Nplog liam peb Hmoob Nplog qias. Ces cov zoo zoo cov uas nyob kaj nyob huv nyob nim no khaum xab ab no los yuav tau ris lub koob tag nrho tias Hmoob Nplog liam Hmoob Nplog nim no khib xuaj. Ib ob hnub dhau los no, ib ob xuab moos dhau los no mas tseem haj yam hnov koj txog koj lub niag poj vaj, txog koj tej niag kev phem uas koj tau tsim muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tseem haj yam qias haj yam liam tshaj qub ntxiv tuaj thiab yog ua li cas. Qhov tseeb tiag yeej tsis xav tuaj hais koj na, tiam sis koj tau ua ntau tsav ntau yam uas peb tsoom Hmoob peb hab tsis tau, uas yuav raug rau peb tsoom Hmoob cov ncaj ncaj ncees ncees cov dawb dawb huv huv uas yuav puas lub koob lub npe nrog koj. Tus tsis tau ua los yuav tau ev lub niag nim no kiaj xov xim nrog koj na. Qhuam tseem tiag cov tib neeg zoo li ko yeej tsis xav tuaj hais koj, hais ib zaug xwb ces zoo nkaus yeej txaus peb kawg lawm na. Thiab kuv hais ncaj rau koj los yog tsoom saib sawv daws tsoom niam tsoom txiv tias kuv tus neeg no kuv tsis yog tuaj ua YouTube yuav nyiaj, vim kuv tsis txawj ua kom neeg tuaj caum kuv, thiab kuv lub hom phiaj kuv tuaj hais lus rau saum huab saum cua no kuv tsis tau xav tias kuv yuav tuaj ua yuav nyiaj. Qhov kuv tuaj hais no yog kuv tuaj nim no nrhiav kev ncaj ncees rau peb tsoom Hmoob, tuaj hais los yog poob poob peb tsoom Hmoob xwb. Leej twg ua tsis yog, leej twg ua tsis ncaj tsis ncees lawm, yuav tsum tau tuaj txo, tuaj hab, tuaj cheem. Tsis yog tias kuv muaj nyiaj kuv thiaj li nim no tsis tuaj ua YouTube yuav nyiaj, yeej txom nyem kawg na, tab sis mas vim yus tsis yog ib tug tib neeg yuav los khwv noj khwv haus rau dab no na, mas tsis paub hais tias koj txoj kev qias kev liam no tseem tshuav ntau npaum cas ntxiv uas koj tau tsim muaj tab sis lawv tsis tau muab tawm coj los hais xwb mas tsoom Hmoob sawv daws, peb twb muab nws hais npaum no los yog tshuav yam twg, nws txoj kev qias kev liam no nws tau tsim muaj rau leej twg lawm tawm tuaj xyav tuaj hais. Tus neeg phem mas peb tsis poob poob, peb tsis npog, peb tsis txuag. Mas kuv hais rau koj na Loos na, txawm koj tsis hlub koj tus kheej los thov koj hlub peb lub kiaj xav xim Hmoob, koj hlub peb haiv Hmoob hais tias yeej no koj twb yug los yog ib tug me nyuam Hmoob thiab. Kom koj xav li no na. Yuav tsum xav dav dav, xav deb deb, txhob xav kiag ntawm nim no yus ob ceg uas qhov yus yuav nij yuav ua ntawd xwb. Ua ib tug tib neeg nyob na, koj lub ntsej lub muag koj yog tsis muaj roj muaj ntshav los, tej zaum yuav muaj peb teev kuj fab siv pob Loos. Ua ib tug tib neeg nyob na yus hu xov tooj mus rau lawv, yus twb hlob yus tus qau tos lawm, tos lawv txais kiag ces koj txawm sim muab koj lub xov tooj no thaij koj tus qau los saib. Dev thiab aub twb tsis tau liam npaum ntawd li Loos a. Cas koj yog ib tug tib neeg nyiam hlob qau los thiab yog? Nyiam hlob qau npaum, nyiam tsoob tej nyuag tsis liaj hom twg li na yog. Tsuas yog ntxig tau xwb ces koj ntxig du lug li na. Yuav tsum muaj qhov khej, yuav tsum muaj khib coom kav thiab me ua neeg nyob na. Kuv xav tias thaum me niam thiab txiv yug tau koj los lawv yeej qhia ua koj ua a nkws thiab pom, nyab koj yuav txawj ua a nkws thiab pom. Tsoom Hmoob sawv daws, tus Loos no mas tej zaum nws tseem tshuav txoj kev phem kev liam kev qias ntau tsav ntau yam uas nws tau tsim muaj cia tab sis mas tej zaum lawv tsis muab coj los hais thiab no kuv xav. Es yog leej twg ho tsis tau muaj YouTube los koj tsij mus nim no tab YouTube tuaj hais tus Loos no. Ib sim neej kuv yog ib tug tib neeg kuv tsis nyiam tuaj tawm tsam leej twg tuaj cem leej twg na, yeej hais ncaj ncaj. Tab sis vim tos zaum no tuaj hais tuaj cem koj los vim koj yeej muaj dhau cai zog, kws khov khe luaj fais dees dhau na Loos. Es yog koj ho yuav mus tsim teeb meem ntawm koj tus kheej es dua thiab vaj tsis kiaj khoob txog peb Hmoob, tsis kiaj khoob txog peb tej ntxhais Hmoob, tej txiv neej Hmoob, ntshe koj tsis muaj zog mus ua xwb yom. Tab sis kuv hais koj, twb tsis hais koj yuav ua rau peb neeg ntiaj teb, poj niam txiv neej. Koj mus tsoob tug maum aub, tus tswv pom koj tseem raug nplua nyiaj qees hos, koj yuav mus hais, koj tuaj tsim koj tej kev liam rau peb neeg ntiaj teb no yom. Yus tau xav kom zoo lawm, yus los ua ib zaug neeg xwb yuav tsum xaiv xi vij haib kub qhaj, xaiv xi vij haib kom muaj nuj nqis ntsis. Koj tej nyuag tsho xam kus, koj tej nyuag ka la vav, koj tej nyuag ris tsho uas koj niam hnav xau tawm tuaj laib xov muag koj tej nyuag tshuaj ko ces kuv xav tias muaj nuj nqis dab tsi rau koj li. Xav hais tias tas lawm, yog hnub no qhov tshiab tuaj yog koj ua hnov txog koj txoj kev phem, kev qias kev liam uas koj ua rau saum lub neej neeg ntiaj teb no, tsis hais sab ub sab no tau paub tau pom. Mas kuv xav tias peb neeg ntiaj teb los yog kuv tus no kiag na, yog hnub twg koj mus muab koj cov teeb meem ntawm Maiv Muas thiab no Maiv Muas tus ntxhais tias khiav dhau khiav tag lawm mas tej zaum tsoom Hmoob los yog kuv thiaj yuav tsis tuaj hais koj ntxiv lawm na. Ho yog koj tseem niaj hnub tuag ntsiag to ko ces kuv hais rau koj tias niaj hnub no ces lawv niaj hnub muab koj txoj kev qias kev liam coj nthuav tawm xwb ces xyov muab tawv dev coj los npog los xyov tawv dev puas nyob thiab. Tham li ntawd xwb. Yog leej twg ho xav muab tus loos no ntsawg los kav tsij tuaj ua YouTube, kav tsij tuaj muab nws tsawm. Vim rau qhov tias peb qhia rau nej tias tus neeg liam qias tus neeg phem no mas tsis pub kom nws muaj nab qhaub huaj, tsis pub kom nws nim no yuav tuaj tsim txoj kev liam kev qias no ntxiv li lawm. Txawm nws tsis yog hais kom nws tuag mus, tiam sis hais kom nws yuav nim no txoj kev phem, kev qias kev liam kev ua rau tus qauv tsis zoo no tsoom Hmoob na, kom nws txaj muag, kom nws mus qhov twg los nws ua liab npog muag xwb mas. Kab tias nyaj thaum ntawd thiaj nws yuav paub tias nws yog me nyuam Hmoob, nws yog Hmoob yug thiab. Tham li ntawd rau koj xwb los zoo siab thiab ua tsaug rau tsoom saib sawv daws tos ho tau tuaj hais cov lus tsis tsis mloog lus phem phem no mas txog qhov li kuv tus kheej kiag kuv yeej muaj ntsis hnyav siab rau Loos tej nyuag teeb meem thiab xwm txheej uas Loos tuaj txob thuam cem peb tsoom Hmoob sawv daws. Vim peb tsoom Hmoob tsis nyob sab ntuj tim ub tim no, peb yeej ua neej muaj nuj nqis, peb yeej tsis tau lam mus ua li cas rau leej twg. Nyob nyob tus Loos no cia li tuaj txob thuam peb, hais Hmoob, peb Hmoob niam Hmoob txiv puag thaum tab kuv tshwm sim los mus ua neej nyob los txog rau niaj hnub no, nws ho yog leej twg, nws ho yog muaj xiv tuaj txob thuam peb tsoom Hmoob tag npaum no, nws tuaj tsim txoj kev qias kev liam no. Koj tseem mus hais ib co lus xab nav xab num rau tus Yias Ham ntawd tias kav tsij tus hlob tus yau kav tsij ua kom txhij kom txhua. Cas koj tus nplaig koj yuav tsis zoo tseg nyob li os Loos. Tham li ntawd xwb, zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij. Muaj dab tsi no los peb yuav tsum poob poob hais txoj zoo tawm tsam tus neeg phem kom nws tsum mus. Vim peb haiv Hmoob yog no ib haiv Hmoob tsis tsawg, peb txhua tus ua ib phav ib puas txoj kev zoo mas twb los npog tsis tau txoj kev phem no. Zoo siab thiab tsaug sawv daws, hnub tshiab. daim khuib tshiab. Peb mam rov qab sib ntsib dua.